gorngv taux nyanc singx hnaangx nyei eix leiz oc. Nyanc singx hnaangx, haaix dauh maaih leiz nyanc singx hnaangx? Dongh haaix dauh maaih leiz nyanc naaiv donx singx hnaangx. Dongh Yesu liepc daaih naaiv donx singx hnaangx naaiv, haaix dauh maaih leiz nyanc oc? Se mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh maaih leiz nyanc singx hnaangx. Dauh dauh sienx Yesu nyei mienh naaiv maaih leiz nyanc singx hnaangx oc. Mv sienx nyei mienh mv maaih leiz nyanc singx hnaangx, weic zuqc singx hnaangx se weic nyanc daaih weic jangx taux Ziouv Yesu, dongh ninh njiec baamh gen daaih zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh mborqv ziex nyungc nyei weic mbuo. Ninh daaih bun mienh mborqv fai bun mienh tuiv fai bun mienh gorngv doqc ninh, bun mienh zoux doqc ninh, bun mienh ding ziepc nzaangc jaax se weic mbuo. Ih hnoi mbuo nyanc donx singx hnaangx se weic jangx taux naaiv norm domh en-zingh oc, weic mbuo zuiz-mienh ninh oix zuqc daic. Ndaangc nyanc singx hnaangx oc, mbuo ganh zaah mangc gaax mbuo ganh nyei maengc jiex daaih wuov, hlaax nyieqc fai yietc norm leiz-baaix fai a'hnoi nyei sic mbuo zoux, mbuo maaih haaix nyungc zoux dorngc Tin-Hungh fai maaih haaix nyungc mbuo gorngv dorngc Tin-Hungh fai maaih haaix nyungc mbuo zoux dorngc mbuo nyei hmuangv doic fai mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox fai mbuo nyei fu'jueiv fai mbuo nyei jiu-baang doic oc, meih gorngv dorngc yie, yie gorngv dorngc meih wuov, mbuo ganh zaah mangc liuz, mbuo yietc zungv daux gaux tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mienz cuotv mbuo nyei zuiz bun mbuo liuz, mbuo juangc gaengh nyanc singx hnaangx. Se gorngv mbuo wuov kungx zuov taux mbuo maiv zoux dorngc oc, liuz nor mbuo cingx daaih nyanc singx hnaangx nor mbuo maiv haih maaih norm hnoi duqv nyanc singx hnaangx aqv. Weic zuqc mbuo naaiv norm ziangh hoc mbuo zoux naaiv dorngc, mbuo gorngv naaiv dorngc oc. Gorngv waac yaac dorngc, nzunc baav naaiv maiv horpc zuqc hnangv wuov gorngv mbuo yaac gorngv, janx datv deix naaic mbuo yaac hemx. Janx nyei cie siepv deix saeng naaiv mbuo ga'hlen mbuo yaac gorngv ninh mbuo oc. Nzunc baav mbuo janx nyei stop sign mbuo yaac dingh deix mv dingh deix mbuo yaac jiex. Naaiv mbuo daaih dorngc aqv. Gorngv mbuo zuov taux perfect nzengc, dunh yunh nzengc, yietc nyungc mv dorngc naaic, mbuo maiv maaih norm hnoi duqv nyanc singx hnaangx oc. Hnangv naaiv ndaangc mbuo nyanc singx hnaangx mbuo ganh zaah liuz mbuo dorngc haaix norm dorngc mbuo ganh nyiemc mbuo ganh nyei zuiz bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx mbuo guangc mbuo zuiz liuz mbuo juangc jienv nyanc oc. Ih hnoi mbuo yaac juangc jienv nyanc naaiv donx singx hnaangx weic jangx taux Ziouv Yesu nyei en-zingh. Ih hnoi mbuo juangc jienv nyanc se weic jangx taux Ziouv Yesu nyei en-zingh. Naaiv se dongh ndaangc Yesu zuqc maaic wuov muonz Yesu caux sai-gorx mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx oc. Naaiv dongh Yesu ndaangc oc, wuov Yesu zuqc maaic liuz ninh liepc mv donx singx hnaangx daaih caux sai-gorx mbuo nyanc muonz, ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux taux yie aengx daaih, fai zoux taux naaiv norm baamh gen nyei setv mueiz oc. Daux gaux liuz mbuo mangc gaax Ging-Sou. O yie mbuo zien hnamv longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv dorh Diex Ziouv bun yie mbuo yietc zungv yaac wangc siangx nyei maaih qiex tauv maaih maengc ziangh. Taux ih hnoi ih hitv njiec aanx daaih yie mbuo yaac daaih taux naaiv singx dinc yietc zungv weic zuqc meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo se benx wuov mienh, zuiz-mienh, mienh hngongx mienh, mienh waaic mienh. Norm-norm ziangh hoc yie mbuo zoux nyei se dorngc Ziouv, maiv puix Ziouv. Mv baac Ziouv aac, tov Ziouv korv-lienh yie mbuo, mienz cuotv yie mbuo mouz dauh nyei zuiz oc. Ih hnoi yie mbuo yaac maaih nyanc singx hnaangx se weic jangx taux Ziouv nyei naaiv norm domh en-zingh. Ziouv aac, dongh yie mbuo zoux jiex daaih nyei maiv puix Ziouv, dorngc Ziouv, tov Ziouv ganh korv-lienh yie mbuo, tov Ziouv mienz cuotv yie mbuo nyei zuiz bun yie mbuo oc, bun yie mbuo yietc zungv maaih nzieqc nzingc nyei gapv jienv nyanc naaiv donx singx hnaangx se weic jangx taux Ziouv. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng dorh jienv yie mbuo norm ziangh hoc, Ziouv, yie mbuo jiez gorn nyanc singx hnaangx naaiv daux gaux ceng meih, taaih meih, dengv meih Ziouv Yesu cing-nzengc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yiem naaiv oc, Maako 14 zaang 18 yiemc da'nyeic joux waac taux 19 yiemc oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, yiem meih mbuo mbu'ndongx maaih dauh oix maaic yie, dongh yietc dauh caux yie juangc dieh nyanc hnaangx nyei mienh. Sai-gorx mbuo nzauh haic ziouc yietc dauh yietc dauh naaic Yesu, Maiv zeiz yie saah? Yesu hiuv duqv gorngv haaix dauh nyei dongh oix maaic ninh wuov. Yesu yaac hiuv deix deix, mv baac Yesu hnangv nor gorngv liuz, sai-gorx mbuo yietc zungv naaiv nzauh heix zuqc yie ganh aqv. Heix dongh yie fai ni oix maaic Yesu, oix maaic nyei sai-diex dongh yie fai? Ninh mbuo yietc dauh yietc dauh nyei naaic gaax, Sai-diex aah, meih gorngv naaic mv zeiz yie saah? Sai-diex aah, meih gorngv naaic mv zeiz dongh yie saah? Mv zeiz yie oix maaic meih dauh saah? Oix maaic meih dauh naaic mv zeiz dongh yie saah? Hnangv nor, yietc dauh yietc dauh naaic Yesu, mv baac Yesu mv dau ninh mbuo weic zuqc Yesu hiuv nyei. Yesu hiuv duqv gorngv haaix dauh oix maaic ninh nyei oc. Yiem naaiv Lugaa 24 zaang 30 yiemc da'nyeic joux waac, ninh aengx zorqv njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh ziouc maeqv nqoi bun ninh mbuo. Oix nyanc naaiv donx singx hnaangx ninh zorqv norm njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, daux gaux laengz zingh liuz Tin-Hungh liuz maeqv nqoi daaih bun sai-gorx mbuo oc, yietc zungv dorh mingh nyanc. Nyanc liuz njuov oc, fih hnangv nyei nyanc liuz hnaangx. Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiez nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv, oix zuqc hopv weic jangx yie oc. Maeqv wuov norm njuov daaih bun sai-gorx mbuo yietc zungv juangc jienv nyanc liuz, zorqv zaanv daaih aengx zorqv a'ngunc diuv dox jienv, bun sai-gorx mbuo yietc zungv bun nqoi liuz hopv gorngv naaiv norm zaanv, naaiv norm zaanv naaiv se beiv taux yie nyei nziaamv. Yie nyei nziaamv weic liepc jiez siang-ngaengc waac, weic bun Tin-Hungh caux mbuo yiem taux yietc liuz yietc seix. Yie caux meih mbuo yiem taux yietc liuz yietc seix, maiv guangc meih mbuo. Maiv gunv yie maiv caux meih mbuo yiem, mv baac yie mv guangc meih mbuo. Yie caux meih mbuo yiem taux naaiv baamh gen nyei hnoi-nyieqc jiex fai yiem taux yie aengx daaih. Liepc jiez siang-ngaengc waac gorngv yie maiv guangc meih mbuo oc. Mbuo yietc zungv nduov juangc jienv nyanc singx hnaangx oc. Ziec Ziouv, laengz zingh Ziouv, yaac bun yie mbuo yietc zungv gapv jienv nyanc naaiv donx singx hnaangx naaiv za'gengh benx hlo haic nyei en, jaaix haic nyei en bun taux yie mbuo weic zuqc Ziouv guangc jienv tin-dorngh njiec baamh gen, bun mienh zoux ziex nyungc doqc, bun Ziouv se weic yie mbuo baamh mienh oix teix yie mbuo nyei zuiz, yie mbuo baamh mienh duqv njoux. Naaiv norm en zingh za'gengh hlo bun yie mbuo, ih zanc yie mbuo yietc zungv benx Ziouv nyei naamh nyouz, benx Ziouv nyei sai-gorx, yie mbuo juangc jienv nyanc naaiv donx singx hnaangx se weic jangx taux Ziouv nyei domh en zingh. Yie mbuo naaiv daux gaux ceng meih taaih meih dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor Yesu caux sai-gorx mbuo juangc jienv dieh nyanc hnaangx, maeqv norm njuov daaih bun sai-gorx mbuo gorngv, Naaiv yie nyei sin, meih mbuo zuqc juangc jienv nyanc naaiv donx singx hnaangx weic jangx taux yie oc. Nor mbuo la'zungv ih hnoi mbuo yaac nyanc donx singx hnaangx juangc jienv nyanc weic jangx taux Yesu oc nyei en zingh. Fih hnangv Yesu mbuo nyanc liuz hnaangx zorqv zaanv daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh gorngv, Naaiv yie nyei nziaamv weic liepc jiez siang-ngaengc waac, yie caux meih mbuo yiem taux yietc liuz yietc seix naaiv baamh gen nyei hnoi-nyieqc jiex oc. Nor mbuo yietc zungv ih hnoi juangc jienv hopv oc. Zingh Tin-Hungh, mbuo yietc zungv yaac wuov maaih nzieqc nzingx nyei hnyouv, maaih yietc nyei hnyouv mbuo duqv nyanc liuz singx hnaangx, laengz jangx taux Yesu nyei domh en. Yiem naaiv baamh gen guangc jienv tutv nqoi ninh nyei njang-laangc yiem tin-dorngh guoqv. Yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv wuov guoqv ninh nyei mbung bueix maaz zoh, se weic mbuo. Ih hnoi mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Weic naaiv norm domh en, mbuo maiv zuqc cuotv haaix nyungc qaqv, mbuo maiv zuqc ndortv haaix nyungc zinh nyaanh, zuqc maaiz naaiv norm en, maaiz norm domh en zingh oc. Weic zuqc Yesu, Tin-Hungh korv-lienh mbuo, bun norm en, domh en mbuo, bun mbuo zuqc kaux naaiv norm domh en mbuo cingx daaih duqv njoux oc. Ih hnoi mbuo daaih mangc gaax mbuo nyei Ging-Sou oc. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh oc, mbuo nyei Ging-Sou hoc-dauh gorngv baeqc baeqc duqv nyei en. Mbuo baeqc baeqc duqv aqv norm en naaiv. Dongh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc norm en naaiv, mbuo baeqc baeqc duqv aqv. Mbuo maiv zeiz benx haaix nyungc kuv mienh, mbuo maiv zeiz benx nyungc butv-zoih mienh fai mienh longx mienh, benx haaix nyungc kuv mienh, ndongc haaix longx nyei mienh, cingx daaih bietv duqv naaiv norm en. Mbuo maiv zuqc benx haaix nyungc mienh. Tin-Hungh baeqc baeqc bun ninh nyei ndoqc Dorn mbuo, dongh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc nyei en, Tin-Hungh ceix bun mbuo. Ih hnoi mbuo baeqc baeqc duqv, mbuo maiv zuqc ndortv yietc ndorn nyaanh fai yietc senc nyaanh zuqc maaiz, fai yietc diemv hanc zuqc zoux gong kouv nyei, tengx Tin-Hungh zoux gong kouv nyei bietv cingx daaih duqv norm en. Yaac mbuo mv zuqc hnangv naaic zoux, weic zuqc mbuo baeqc baeqc duqv. Tin-Hungh korv-lienh mbuo, baeqc baeqc bun mbuo duqv naaiv norm njoux en oc, bun naaiv norm en mbuo. Hnangv naaic, ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou se nangv nyei oc. Yiem naaiv Matv^taai da'10 zaang da'8 yiemc, mv baac yietc buonc hnangv oc, yietc buonc Ging-Sou hnangv. Liuz mbuo daaih mangc gaax mbuo nyei en naaic, mbuo kungx gorngv duqv naaiv norm en baeqc baeqc duqv en, mbuo mingh gauh ndo deix, mbuo mingh gauh go deix orqc. Liuz mangc gaax naaiv norm en naaiv hnangv haaix nor baeqc baeqc duqv daaih. Mbuo nor free earn duqv norm grace orqc. Mbuo haaix nor baeqc baeqc duqv orqc. Nor mbuo yietc zungv wuov daux gaux weic doqc Ging-Sou orqc. O yie mbuo zien hnamv longx zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh Ziouv, dor ziec Ziouv, bun yie mbuo ih hnoi yietc zungv yaac taux naaiv singx dinc daaih, zanc yie mbuo oix jiez gorn doqc Ging-Sou. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo se benx mienh hngongx mienh, mienh hnyouv nzotv nyei mienh, doqc daaih yie mbuo yaac zaah maiv cuotv Ging-Sou nyei waac-nyouz. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng yiem yie mbuo mouz dauh mienh nyei hnyouv. yiem mbuo mbu'ndongx norm ziangh hoc njaaux yie mbuo oc, dorh yie mbuo lengc jeiv nyei tov Ziouv dorh yie gorngv Ziouv nyei waac ih aanx njiec naaiv hitv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh dorh yie, tov Ziouv nongc nyei nzuih, nongc nyei mbietc, nongc nyei sin zoux Ziouv nyei gong oc. Ziouv aac, mv dungx bun yie ganh nongc yie baamh mienh, yie mienh hngongx mienh nyei za'eix fai gorngv yie nongc mienh hngongx mienh nyei za'eix, ganh baamh mienh za'eix nor, yie maiv haih zunh maiv duqv, gorngv maiv duqv Ziouv nyei doz. Ziouv aac, tov Ziouv dorh yie norm ziangh hoc za'eix mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou. Naaiv daux gaux ceng meih, taaih meih, dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo maaih buo norm a'leiz. Da'yietv norm a'leiz se Yesu nyei en bungx nqoi mbuo. Yesu dongh naaiv norm en aqv, ninh bungx nqoi mbuo. Mbuo hnangv naaiv bungx nqoi mbuo, mbuo mangc gaax orqc, mbuo dangh mbuo mingh. Da'nyeic norm a'leiz, yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv norm en se bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv norm en yietc liuz ziangh maengc, norm en se yiem naaiv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc oc. Yesu nyei en bungx nqoi mbuo se yiem naaiv Yo^han da'8 zaang 36 yiemc. Da'faam norm a'leiz, duqv yietc liuz kuh yiem nyei dorngx. Yesu nyei en, mbuo baeqc duqv naaiv norm en aqv, duqv bungx nqoi nyei en, duqv yietc liuz nyei maengc nyei en, duqv yietc liuz kuh yiem nyei dorngx nyei en aqv. Yiem naaiv Laauc Yaangh 21 zaang da'4 yiemc orqc. Mbuo baeqc baeqc duqv naaiv en orqc. Ih hnoi mbuo maaih buo norm a'leiz yiem naaiv Matv^tai da'10 zaang da'8 yiemc naaiv, da'nyeic joux waac naaiv yiemc Ging-Sou orqc. Baeqc baeqc duqv nyei en, mbuo mangc gaax mbuo hnangv nor baeqc baeqc duqv. Yiem naaiv Matv^tai da'10 zaang da'8 yiemc da'nyeic joux waac, heuc daic mingh nyei mienh nangh daaih, zorc longx butv gomh huv baengc nyei mienh yaac zunc mienv cuotv. Meih mbuo baeqc baeqc duqv daaih nyei yaac oix zuqc baeqc baeqc bun. Dongh Yesu, dongh mienh daic mingh, Yesu haih heuc mienh nangh daaih. Dongh mbuo butv gomh huv baengc nyei mienh, Yesu yaac zorc longx daaih. Mienv bieqc mienh nyei sin nyei mienh, Yesu yaac zunc mienv cuotv. Dongh naaiv nyungc en, deix en aqv. Nyungc-nyungc en naaiv mbuo baeqc baeqc duqv daaih. Ih hnoi yie duqv daaih. Duqv naaiv nyungc en yiem mbuo nyei maengc aqv. Yie duqv Yesu hnangv nor tengx liuz yie. Mbuo aengx hnangv naaiv aengx daaih mingh bun. Mbuo aengx hnangv aengx baeqc baeqc nyei bun. Mbuo aengx mingh zunh dongh yie duqv daaih nyei en aqv, dongh yie duqv daaih nyei sic, Yesu tengx liuz yie nyei jauv naaic, yie zuqc aengx mingh zunh bun ganh dauh aqv, bun ganh dauh aengx goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Yesu, bun ninh mbuo aengx duqv aqv. Mbuo maiv zeiz mbuo duqv liuz Yesu njoux liuz mbuo, zunc mienv cuotv zorc longx mbuo nyei baengc liuz, mbuo za'naaic ziangx aqv, mbuo za'naaic hlorpv jienv mbuo ganh longx aqv. Weic zuqc mbuo baeqc baeqc duqv daaih, mbuo oix zuqc aengx mingh zunh bun ganh dauh, yaac bun ganh dauh oix zuqc duqv hnangv mbuo duqv nor. Mbuo maiv zeiz duqv liuz mbuo ganh longc orqc. Yiem naaiv Matv^tai da'10 zaang da'8 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv mbuox mbuo orqc. Ih hnoi mbuo maaih nyei baengc duqv Yesu zorc longx, yie duqv Yesu zorc yie longx aqv. Yie zuqc mingh mbuox ganh dauh aqv, dongh ganh dauh dongh ninh mbuo butv jienv baengc wuov, dongh ninh mbuo maiv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo maiv haih duqv Yesu nyei en taux ninh mbuo nyei maengc wuov, mbuo oix zuqc mingh zunh bun ninh mbuo, liuz bun ninh mbuo aengx duqv hnangv mbuo duqv nor. Mbuo mv zeiz mbuo duqv liuz mbuo baeqc baeqc duqv liuz mbuo za'naaic baeqc baeqc nyei yiem, mbuo zuqc aengx baeqc baeqc nyei bun. Da'yietv norm eix leiz Yesu nyei en bungx nqoi mbuo, mbuo mangc gaax bungx nqoi, hnangv haaix nor bungx nqoi mbuo. Yo^han da'8 zaang 36 yiemc, Se gorngv Tin-Hungh nyei Dorn bungx nqoi meih mbuo, meih mbuo za'gengh benx bungx nqoi nyei mienh. Ih hnoi mbuo duqv Yesu bungx nqoi mbuo yaac mbuo za'gengh benx bungx nqoi nyei mienh aqv. Da'yietv, leih ndutv gunv ndaamv-lungh nyei mienv mi'aqv. Se gorngv Yesu leih bungx nqoi mbuo, ninh mbuo maiv yiem mienv nyei buoz-ndiev. Weic zuqc mienv naaic yiem Yesu nyei buoz-ndiev. Gorngv Yesu gorngv, Yie bungx nqoi nyei naamh nyouz, ninh bungx nqoi, mienv naaic maiv haih gunv mbuo duqv meih mbuo maengc. Mbuo za'gengh maiv haih, mienv naaic za'gengh maiv haih gunv mbuo, mbuo za'gengh benx bungx nqoi nyei mienh aqv. Yiem naaiv Ko^lo^si da'2 zaang 20 yiemc da'nyeic joux waac oc, leih ndutv ndaamv-lungh nyei mienv mi'aqv. Ih hnoi Yesu bungx mbuo nqoi, mbuo leih ndutv ndaamv-lungh nyei mienv mi'aqv. Mbuo maiv zuqc naaiv dauh mienv gunv mbuo, mbuo maiv zuqc benx naaiv dauh mienv nyei naamh nyouz, mbuo maiv zuqc benx naaiv dauh mienv nyei nouh aqv, weic zuqc mbuo benx Yesu, Yesu tengx mbuo bungx nqoi nyei oc. Mbiv, oix zuqc liepc duqv wuonv zoux bungx nqoi nyei mienh. Yesu bungx yie nqoi mi'aqv, yie naaic benx bungx nqoi nyei mienh mi'aqv. Yie benx bungx nqoi wuov dauh mi'aqv. Mbuo za'gengh zuqc zoux taux benx bungx nqoi nyei mienh. Mv zeiz gorngv Jiex ndau mbuo yaac hnangv mbuo bungx duqv bungx nqoi nyei mienh yaac mv baac jiex ndau buatc jiex biauv-mbong mbuo yaac zuqc nduov ndapv guaih miev. Fai yiem mbuo nyei biauv naaic mbuo haiz m'sieqv dorn fai mbuo nyei sieqv maaih jienv sin, mbuo haiz maiv oix suiv sofa, fai maiv oix ding norm ding njongc, fai maiv oix japv suiz yiem mbuo nyei coux. Mbuo benx bungx nqoi nyei mienh aah, mbuo zoux duqv nzengc, mbuo za'gengh souv duqv wuonv, za'gengh benx bungx nqoi, mbuo zoux duqv nyei. Weic zuqc Yesu tengx mbuo bungx nqoi aqv. Mbuo benx bungx nqoi nyei mienh aah, mbuo maiv maaih baac maah, mbuo za'gengh zoux taux benx bungx nqoi nyei mienh nyei. Mv dungx gorngv yie kuangx norm ga'naaiv wuov, yie haiz aengv zuqc yie fai baamz zuqc yie yaac yie haiz jaiv mun naaiv dongh norm ga'naaiv hnangv lorqc. Naaic mbuo mv zeiz souv wuonv bungx nqoi nyei mienh oc. Yesu se, Tin-Hungh, Yesu bun meih bungx nqoi naaic, meih gunv zoux duqv nzengc aqv. Nyungc-nyungc naaic mbuo, Yesu hingh jiex nzengc aqv. Dongh naaiv deix ding ding fai niouv ding fai suiv sofa, mbuo maaih jienv sin nyei ziangh hoc mbuo ganh zoux mv duqv. Yesu bungx mbuo nqoi naaic mbuo zoux duqv nzengc aqv deix jauv. Mbuo maiv dungx aengx dorh naaiv deix jauv daaih aengx daaih longc nzunc naaiv nyei. Se gorngv mbuo aengx dorh deix jauv longc nzunc naaiv, benx mbuo naaic liepc maiv wuonv nyei. Mbuo bungx nqoi nyei jauv aac, mbuo bungx nqoi jauv naaic mbuo zuqc liepc duqv wuonv nyei, benx bungx nqoi nyei mienh oc, mbuo zoux duqv nzengc. Da'nyeic naaiv eix leiz, yietc liuz nyei ziangh maengc oc. Yiem naaiv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc, duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv norm en aah, mbuo baeqc baeqc duqv nyei en naaiv, mbuo baeqc baeqc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Yesu ganh korv-lienh, Tin-Hungh ganh korv-lienh mbuo, bun yietc liuz nyei ziangh maengc mbuo. Yiem naaiv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc oc. Da'nyeic joux waac, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Dongh naaiv mbuo baeqc baeqc duqv daaih oc, norm en naaiv yietc liuz nyei maengc naaiv. Hnangv jangx mbuo gorngv jiex naaiv, yie mv zeiz benx kuv mienh fai benx mienh longx mienh, zorqv nyei biauv nyei cie maaic nzengc tengx mienh jomc mienh liuz, yie cingx daaih duqv yietc liuz nyei maengc. No, meih mv zuqc dongh nyungc mienh. Meih cingx daaih bietv duqv naaiv yietc liuz nyei maengc oc. Meih maiv zuqc benx mienh kuv mienh fai meih maiv zuqc benx korv-lienh nyei mienh, meih cingx daaih bietv duqv. Meih hnangv haaix Tin-Hungh daaih ceix norm en bun meih aqv. Meih baeqc baeqc duqv norm en. Maiv gunv meih benx zuiz-mienh fai meih benx mienh longx mienh, fai meih benx mienh waaic mienh, fai faan meih sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, norm en yiem meih nyei maengc, meih duqv yietc liuz nyei maengc oc. Mbuo duqv yietc liuz nyei maengc se weic Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Mbuo baeqc baeqc duqv, baeqc baeqc duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Mbuo baeqc baeqc duqv naaiv norm en, baeqc baeqc duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo mv zuqc ndortv zinh ndortv nyaanh, ndortv qaqv daaih duqv oc. Yesu maaih en seix caux zien leiz buangv nzengc. Weic zuqc mbuo nyei Yesu naaiv, ninh se benx maaih en seix nyei gorn-nyuonh, maaih ziangh benx yietc liuz ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Haaix dauh sienx kaux ninh, norm en duqv, wuov dauh mienh duqv norm en yiem ninh nyei maengc oc. Yo^han da'5 zaang 26 yiemc, Zaangc Diex hnangv haaix nor zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh, ninh yaac jiu bun ninh nyei Dorn hnangv wuov nor zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Tin-Hungh se benx ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Tin-Hungh se bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh se zuqc baeqc baeqc bun mienh duqv nyei en, baeqc baeqc mienh duqv nyei ziangh maengc hnangv naaic. Tin-Hungh benx ziangh maengc nyei gorn-nyuonh, ninh nyei Dorn yaac benx ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Wuov norm en se yiem wuov dauh nyei mienh nyei maengc aqv. Weic zuqc Tin-Hungh, Yesu, Singx Lingh, buo dauh daaih doz, buo dauh daaih benx ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Hnangv naaic Tin-Hungh benx ziangh maengc gorn-nyuonh, ninh nyei Dorn yaac benx ziangh maengc gorn-nyuonh, Singx Lingh yaac benx ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Hnangv naaic se gorngv mbuo sienx kaux ninh nyei Dorn, mbuo yaac duqv yietc liuz ziangh maengc. Yesu zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh, doz zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Yiem naaiv Yo^han da'1 zaang da'4 yiemc da'yietv joux waac, doz se benx ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Tin-Hungh daaih doz, Yesu daaih doz, Singx Lingh daaih doz. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo sienx Yesu, mbuo daaih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc oc. Naaiv doz zoux ziangh maengc gorn-nyuonh oc. Ih hnoi mbuo sienx doz nyei fai? Doz benx mbuo nyei ziangh maengc gorn-nyuonh nyei fai? Gorngv mbuo sienx naaiv, mbuo baeqc baeqc duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo baeqc baeqc duqv Yesu nyei en, mbuo baeqc baeqc duqv Tin-Hungh nyei en aqv. Yo^han da'3 zaang 39 yiemc da'nyeic joux waac, dongh ninh ceix bun yie wuov deix mienh, ninh maiv bun yie bun laaih zitc dauh. Taux ga'naaiv laai wuov hnoi, oix yie bun ninh mbuo yietc zungv nangh daaih. Hnangv naaiv, Yesu gorngv, dongh Tin-Hungh paaiv yie daaih aac, njoux meih mbuo, paaiv yie norm en naaiv daaih njoux meih mbuo naaiv. Dau, Yesu dau ninh nyei Die, dau Tin-Hungh gorngv, Yie maiv bun yietc dauh laaih ziepc dongh Die paaiv bun yie wuov deix mienh. Yie maiv bun yietc dauh laaih ziepc taux nqa'haav laai nyei hnoi, yie aengx bun ninh mbuo nangh daaih. Maiv gunv mbuo a'hnoi daic, ih hnoi daic, njang hnoi daic, biopv jienv, yie mbuo 4000, 5000 hnyangx, 9000 hnyangx, Tin-Hungh Yesu daaih daaih, mbuo daaih aengx nangh daaih. Dongh daic mingh nyic faah ziepc hnyangx, 40 hnyangx, biopv jienv nyei oc. Yesu daaih njang hnoi dongh deix aengx nangh daaih. Yesu gorngv taux naaiv, dongh sienx yie nyei mienh aah, dongh yie Die jiu bun yie mienh, jiu bun yie daaih goux nyei mienh naaiv, maiv gunv taux nqa'haav laai, yie aengx bun ninh mbuo nangh nzengc daaih. Yie maiv bun yietc dauh laaih ziepc. Hnangv naaiv ninh dau ninh nyei Die nyei waac oc. Dongh Die paaiv bun yie wuov, Die, dongh meih bun yie naaiv deix mienh naaiv, yie maiv bun yietc dauh laaih ziepc oc. Taux nqa'haav laai naaic, yie aengx bun ninh mbuo nangh nzengc daaih. Ninh maiv oix bun yie bun yietc dauh laaih ziepc. Yesu gorngv, Tin-Hungh naaic maiv oix bun yie bun naaiv deix mienh yietc dauh laaih ziepc aqv. Ninh oix bun, ninh oix yie naaic bun naaiv deix mienh dauh dauh naaiv nangh nzengc, dauh nangh nzengc, duqv bieqc tin-dorngh nzengc aqv. Ninh oix yie hnangv nor zoux orqc. Naaiv se Yesu hnangv naaiv gorngv. Da'yietv Yo^han da'feix zaang da'ziepc yiemc da'nyeic joux waac, maiv zeiz mbuo hnamv Tin-Hungh. Maiv zeiz mbuo naaic benx hnamv Tin-Hungh nyei mienh, liuz Tin-Hungh cingx daaih ceix en bun mbuo. Se gorngv mbuo mv hnamv Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh mv ceix en bun mbuo, zeiz fai mv zeiz? Mv zeiz. Maiv zeiz mbuo naaic maiv dauh cuotv seix daaih hnamv Tin-Hungh oc. Dauh dauh cuotv seix daaih leih go Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en bun mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc paaiv ninh nyei Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Mbuo naaic cuotv seix daaih mbuo kungx baamz zuiz hnangv. Dorngc nyei Tin-Hungh yiem aqv, mv baac Tin-Hungh naaic hnamv mbuo liuz ninh ziouc paaiv Yesu njiec baamh gen teix mbuo nyei zuiz aqv. Paaiv Yesu nyei en njiec daaih njoux mbuo, teix mbuo nyei zuiz wuov norm en daaih njoux mbuo leih ndutv deic nyuoqc. Da'yietv Yo^han da'faam zaang 24 yiemc oc, haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, wuov dauh duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Hnangv nor ei Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh gorngv, Yie paaiv yie nyei Dorn njiec taux baamh gen, maiv zeiz dingc baamh mienh nyei zuiz, kungx oix bun baamh mienh duqv njoux hnangv. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei maengc. Se gorngv mbuo hnangv nor sienx aeqv, mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh aqv. Tin-Hungh yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Mbuo zuqc caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Tin-Hungh yaac caux mbuo juangc maengc ziangh. Hnangv naaic mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh caux mbuo juangc maengc ziangh, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh ceix bun nyei Singx Lingh. Mouz dauh mienh naaiv maaih Singx Lingh nzengc yiem Tin-Hungh nyei, sienx Tin-Hungh nyei mienh. Dauh dauh maaih Singx Lingh yiem mbuo hnyouv. Hnangv naaic se gorngv mbuo zuqc caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei mienh, mbuo benx caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei mienh, Tin-Hungh caux mbuo juangc maengc ziangh nyei mienh, mbuo dauh dauh maaih Singx Lingh. Dauh dauh Tin-Hungh ceix Singx Lingh bun nzoih mbuo dauh dauh, dauh dauh maaih Singx Lingh nzengc. Da'yietv Yo^han da'nyeic zaang 28 yiemc, fu'jueiv aah, se sienx Tin-Hungh nyei mienh aah, sienx Tin-Hungh nyei naamh nyouz aah, oix zuqc zanc-zanc caux ninh juangc maengc ziangh. Dongh naaiv aqv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, mbuo zanc-zanc oix zuqc caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, zanc-zanc oix zuqc daaih nitv fatv Tin-Hungh, maiv dungx leih go Tin-Hungh, maiv dungx mingh buoqc zaangc ganh nyungc. Mbuo nyei Tin-Hungh dongh wuov mbuo buoqc zaangc wuov dauh. Naaiv gunv mienh gorngv yiem lungh njiec daaih fai yiem ndau cuotv daaih, haaix nyungc mbuo maiv dungx sienx. Mbuo sienx mbuo nyei nduqc dauh Tin-Hungh dongh wuov baeqc baeqc ceix en bun mbuo dauh wuov, baeqc baeqc bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh oc. Dongh naaiv dauh aqv, mbuo zanc-zanc zuqc caux ninh juangc maengc ziangh. Hnangv naaic ninh aengx daaih wuov hnoi, mbuo haih duqv bungx laangc nyei yiem ninh nyei nza'hmien, maiv zuqc nyaiv, maiv zuqc bingx. Gorngv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Tin-Hungh caux mbuo juangc maengc ziangh nyei nor, dongh Yesu aengx daaih nyei ziangh hoc, heuc mbuo, siou mbuo faaux tin-dorngh nyei ziangh hoc, taux wuov mbuo caux Tin-Hungh, caux Yesu nza'hmien naaic, mbuo maiv zuqc gamh nziex haaix nyungc aqv. Mbuo maiv zuqc nyaiv, se beiv taux mbuo naaic maiv zuqc zoi yietc deic nyuoqc aqv. Mbuo maiv zuqc bingx aqv. Mbuo taux Tin-Hungh naaic a'hneiv nyei njiec jienv jatv jienv, sung jienv buoz bieqc tin-dorngh aqv. Weic zuqc haaix nor? Weic zuqc mbuo duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei. Tin-Hungh caux mbuo juangc maengc ziangh nyei mienh aah, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo maaih mbuox fiev jienv tin-dorngh nyei ziangh maengc daan nyei sou mi'aqv. Liuz mbuo haaix zuqc gamh nziex nyungc? Mbuo mv zuqc gamh nziex. Hipv^lu da'nyeic zaang 15 yiemc da'yietv joux, oix zuqc faix fim. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mv baac zuqc faix fim nyei oc. Gorngv mbuo mv faix fim nor, mbuo kungx sienx nzuih hnangv. Mbuo maiv sienx hnyouv aqv. Tin-Hungh oix mbuo sienx ninh naaic longc hnyouv sienx, maiv zeiz sienx nzuih. Naaiv mbuo, Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac maaih deix maiv duqv bieqc tin-dorngh maaih. Maiv gorngv taux gorngv mbuo kungx sienx benx jiu-baang mienh duqv bieqc tin-dorngh, fin-saeng yaac mv duqv bieqc yaac maaih nyei. Weic zuqc hnyouv, weic zuqc ninh zoux beih hnangv, ninh sienx nzuih hnangv, ninh zoux beih daaih hnangv gorngv baac ninh hnyouv mv sienx nor. Dongh naaiv nyungc mienh oix zuqc faix fim, maiv dungx bun meih mbuo haaix dauh bungx ndortv Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en bun jienv mbuo, mbuo zungv naaic bungx ndortv mi'aqv. Hnangv nor gorngv taux nyungc zeiv, mbuo baeqc baeqc ndaam mengh benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, taux ziangh hoc mbuo zaqc piatv tin-dorngh nyungc mienh aac. Mbuo zaqc bungx ndortv Tin-Hungh nyei en mi'aqv. Fai mbuo sienx gau Tin-Hungh naaic, sienx gau taux ndaamv-muonc hnangv, mbuo biaux cuotv mi'aqv. Fai sienx gau mbuo nyei maengc naaic, mbuo maiv gaengh duqv mingh tin-dorngh nyei maengc, mbuo maiv gaengh, mbuo nyei maengc naaic, mbuo qiex maiv gaengh dangx aqv. Mbuo za'naaic mv sienx Tin-Hungh aqv. Mbuo za'naaic bungx ndortv Tin-Hungh en. Hnangv naaic mbuo zuqc faix fim, zuqc sienx taux taux daauh, sienx taux taux mueiz, sienx taux duqv mingh tin-dorngh. Mbuo maiv maaih zingh nyeic, mbuo taux tin-dorngh mbuo maiv maaih zingh nyeic gauh longx deix, mbuo sienx gau za'naaic mv duqv bieqc tin-dorngh aqv. Cin-maanc mv dungx bungx ndortv Tin-Hungh nyei en. Gorngv mbuo sienx gau Tin-Hungh za'naaic taux ziangh hoc mbuo daic mingh taux tin-dorngh, za'naaic mv duqv bieqc tin-dorngh, za'gengh ndortv nzengc aqv. Ndortv nzengc nyungc-nyungc. Lingh wuonh maiv zuqc daic aqv. Mbuo nyei lingh wuonh maiv zuqc daic weic zuqc mbuo baeqc baeqc duqv nyei en daaih naaic, mbuo nyei lingh wuonh naaic maiv zuqc daic aqv. Duqv norm en njoux mbuo nyei, mbuo lingh wuonh naaic maiv zuqc daic aqv. Baeqc baeqc duqv nyei en naaic, yiem naaiv Lomaa 8 zaang 10 yiemc 2 joux waac oc. Meih mbuo nyei lingh wuonh duqv ziangh jienv weic zuqc meih mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo caux Tin-Hungh ziangh jienv. Mbuo sienx longx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn nyei mienh, dongh naaiv deix mienh aqv, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, benx caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh. Haaix dauh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh aeqv, wuov dauh mienh nyei lingh wuonh maiv zuqc daic. Mbuo nyei lingh wuonh maiv zuqc daic weic zuqc mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv haaix nor horpc hnyouv? Tin-Hungh heuc mbuo hnangv haaix nor sienx, mbuo hnangv wuov nor sienx. Tin-Hungh nyei lingc heuc mbuo hnangv haaix nor zoux, mbuo hnangv wuov nor zoux. Ninh gorngv yietc sienx kaux yie nyei Dorn, haaix dauh sienx kaux yie nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn se dongh Yesu Giduc, mbuo nyei lingh wuonh maiv zuqc daic weic zuqc mbuo duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Mbuo nyei lingh wuonh mv zuqc daic oc. Da'faam nor leiz, duqv yietc liuz kuh yiem nyei dorngx. Yiem naaiv Laauc Yaangh 21 zaang 4 yiemc oc. Ziouv bun meih mbuo biaux ndutv zuqc mun, zuqc faanv lunc. Yiem naaiv I^saa^yaa 14 zaang 3 yiemc da'yietv joux waac oc. Mbuo maiv zuqc maaih naaiv norm deix faanv lunc fai mun nyei yiem mbuo nyei maengc aqv oc. Mbuo duqv yietc liuz kuh yiem nyei dorngx aqv. Da'yietv, yie aengx buatc siang-lungh siang-ndau, weic zuqc loz nyei jiex nzengc mi'aqv. Hnangv naaiv, Yo^han fiev jienv naaiv mbuox mbuo, Laauc Yaangh aqv, Tin-Hungh oix bun siang-lungh siang-ndau mbuo. Haaix nyungc siang-lungh siang-ndau? Siang-lungh siang-ndau se beiv taux siang-Ye^lu^saa^lem Zingh, se beiv taux tin-dorngh kuh yiem nyei dorngx, siang-lungh siang-ndau. Weic zuqc loz nyei naaiv nyungc-nyungc jiex nzengc oc, mv maaih aqv. Yiem siang-lungh siang-ndau nyei dorngx nyei guoqv naaic hnangv haaix nor? Yiem naaiv Laauc Yaangh 21 zaang 4 yiemc, ninh oix sortv ninh mbuo nyei m'zing diemv-diemv wuom-mueic. Dongh mbuo nyei nqorngv-famv, nqorngv-famv dongh mbuo jangx taux mun nyei dorngx fai nyiemv nyei mueic, Tin-Hungh tengx mbuo mietc nzengc mi'aqv. Mbuo liemh maiv jangx zuqc naaic aqv. Mbuo liemh maiv jangx zuqc mun, maiv jangx zuqc nyiemv aqv. Yiem tin-dorngh naaic, dongh mbuo loz-loz nyei ih zanc mbuo nyei loz nqorngv-famv naaiv, Tin-Hungh tengx mbuo goiv yienc benx siang nqorngv-famv nyei. Mbuo maiv jangx taux naaic aqv. Mbuo liemh maiv hiuv duqv naaic gorngv oix zuqc nyiemv yiem tin-dorngh naaic hnangv naaic oc. Hnangv naaic se beiv taux Tin-Hungh sortv mbuo nyei diemv-diemv mueic. Da'nyeic, yangh naaiv jiex maiv maaih haaix dauh daic. Yiem tin-dorngh naaic mbuo zungv jangx zuqc daic aqv. Mbuo maiv maaih dauh maiv haih daic yiem tin-dorngh naaic liuz. Dongh mbuo nyei nqorngv-famv gorngv, Yie nzauh heix, ih hnoi yie gox daaih fai yie butv baengc naaic yie zuqc daic. Yiem tin-dorngh naaic maiv gox, maiv butv baengc, daic nyei jauv naaic maiv maaih nyei. Dongh mbuo hnamv taux oix zuqc daic naaic, Tin-Hungh tengx mbuo nzaaux oix zuqc daic norm nqorngv-famv naaic nzaaux guangc nyei. Bun mbuo za'naaic benx refresh, benx siang nyei liuz, nyungc-nyungc naaic siang nzengc liuz, mbuo maiv, dongh mbuo maaih zuiz nyei fai mbuo maaih zuiz nyei maengc fai maaih zuiz nyei zanc-zanc hnamv taux nyei nqorngv-famv naaic, Tin-Hungh tengx mbuo nzaaux nyei. Mbuo maiv maaih taux naaic, mbuo mv jangx taux naaic nyei. Mbuo liemh mv hiuv taux naaic nyei. Hnangv nor oc. Da'faam, maiv maaih haaix dauh nzauh. Yiem tin-dorngh naaic mv zuqc nzauh, maiv maaih dauh nzauh, weic zuqc Tin-Hungh tengx mbuo hingh jiex nzengc aqv oc. Maiv maaih haaix dauh nyiemv, yaac maiv maaih haaix dauh mun, weic zuqc loz nyei yietc zungv jiex nzengc. loz-nqorngv-famv dongh oix zuqc nyiemv, zuqc mun, zuqc nzauh nyei naaiv, yietc zungv Tin-Hungh tengx mbuo siou guangc daaih yaac Tin-Hungh ganh bun siang-nqorngv-famv mbuo, bun siang-maengc mbuo, bun mbuo benx dongh wuov yiem tin-dorngh nyei maengc aqv. Dongh yiem baamh hnangv mbuo yiem baamh gen nyei maengc naaic mv maaih jiex nzengc. Yiem tin-dorngh naaic benx siang nyei liuz, dongh wuov mbuo oix zuqc nzauh nyei naaic mv maaih, mbuo mv jangx taux orqc. Mbuo liemh mv hiuv duqv taux gorngv mbuo oix zuqc nzauh. Giduc mienh baeqc baeqc duqv nyei en. Mbuo mangc gaax mbuo Giduc mienh baeqc baeqc duqv nyei en. Matv^taai 3 zaang, 13 zaang 49 yiemc 2 joux waac, Tin-Hungh nyei fin-mienh oix daaih zorqv waaic nyei mienh caux zoux horpc Tin-Hungh wuov deix bun nqoi. Dongh naaiv mbuo zuqc faix fim dongh naaiv aqv. Taux ziangh hoc naaiv, Tin-Hungh paaiv fin-mienh daaih zorqv dongh wuov waaic dongh haaix deix, waaic se dongh wuov maiv sienx Tin-Hungh wuov deix, caux sienx wuov deix bun nqoi. Bun nqoi hnangv naaiv bun nqoi. Waaic wuov deix zuqc mingh wuov douz-koiv, horpc caux Tin-Hungh horpc wuov deix mingh tin-dorngh. Wuov norm hnoi Tin-Hungh paaiv fin-mienh daaih hnangv nor, zorqv naaiv deix waaic nyei mienh caux zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh naaiv bun nqoi aqv, maiv juangc dorngx yiem aqv. Hnangv maaih yiemc Ging-Sou gorngv nor, taux wuov norm hnoi naaic Tin-Hungh oix siou wuov cuqv-jauv dapv lamz, cuqv-maux wuov oix buonc cuotv baamh gen. Cuqv-maux se dongh wuov maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh fai dongh wuov sienx deix maiv sienx deix wuov, sienx nzuih hnangv maiv sienx hnyouv wuov deix wuov, naaiv deix se benx cuqv-maux. Cuqv-maux se oix zuqc buonc guangc. Hnangv mbuo zoux liangx douz-ndeic nyei mienh, zoux zuangx mbiauh nyei mienh mbuo hiuv nyei oc. Mbuo jangx zuqc wuov zanc nyei maaih gorx mbuo mborqv mbiauh daaih ndui jienv nor, zorqv zoux kuaaiv ga'naaiv daaih faen, buonc maux wuov deix buonc guangc ga'nyiec ziqc ziqc mingh, wuov jauv wuov deix siou. Hnangv naaic taux ziangh hoc Tin-Hungh oix hnangv nor siou. Mienh waaic mienh se betv taux cuqv-maux, caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh se cuqv-jauv. Tin-Hungh oix siou dapv lamz, siou bieqc tin-dorngh waaic wuov deix, buonc guangc baamh gen oc. Naaiv mbuo faix fim nyei oc. Mbuo Giduc mienh baeqc baeqc duqv mv baac nzunc baav naaiv mbuo mv duqv norm en oc. Mbuo za'gengh zuqc longc nzengc hnyouv sienx. Da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa 1 zaang 5 yiemc 2 joux waac, bun cing Tin-Hungh baengh fim nyei siemv zuiz. Tin-Hungh naaiv se benx baengh fim nyei siemv zuiz jien. Haaix dauh zoux duqv horpc, ninh daaih gorngv horpc. Haaix dauh zoux maiv horpc, ninh daaih gorngv maiv horpc. Maiv zeiz gorngv zoux horpc deix maiv horpc deix, maaih ninh gorngv, ok, duqv nyei naaic, mv duqv. Tin-Hungh gorngv hnangv haaix naaic, wuov ninh siemv zuiz naaic, ninh benx baengh fim nyei siemv zuiz jien nyei mienh oc. Yaac biux mengh meih mbuo puix duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Dongh mbuo duqv maaih mbuox fiev jienv fai mbuo za'gengh sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn wuov deix, dongh mbuo baeqc baeqc duqv daaih naaiv norm en deix mienh aqv, mbuo naaic dongh puix duqv bieqc tin-dorngh nyei mienh aqv, puix duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv nyei mienh oc. Weic zuqc ninh Tin-Hungh siemv liuz aqv, mbuo naaic dongh puix duqv yiem tin-dorngh nyei guoqv nyei mienh fai yiem Tin-Hungh nyei guoqv nyei baeqc fingx. 2 Bide 1 zaang 11 yiemc oc. Hnangv naaic Tin-Hungh ziouc bun meih mbuo maaih dunh yunh nyei leiz bieqc mbuo Njoux Ziouv Yesu Giduc yietc liuz nyei guoqv. Dongh naaiv aqv, mbuo naaiv benx, se gorngv mbuo sienx duqv taux daauh, sienx duqv taux laangz, mbuo sienx duqv Tin-Hungh nyei Dorn taux daauh taux laangz nor, mbuo naaic duqv bieqc Yesu Giduc nyei guoqv se dongh haaix? Tin-dorngh. Mbuo haih duqv dunh yunh nyei maengc. Mbuo yiem naaiv naaiv mbuo haih duqv dunh yunh nyei leiz duqv bieqc tin-dorngh. Mbuo zuqc sienx taux longx aqv. Sienx taux daauh, sienx taux laamz naaic mbuo se daaih haih benx dunh yunh nyei mienh oc. Gorngv mbuo sienx deix ndorm-jauv ndorm-jung hnangv fai sienx deix mv leiz mv nziaamv nyei oc, mbuo hnangv haih maaih dunh yunh nyei leiz bieqc tin-dorngh oc. Naaiv se Ging-Sou nor gorngv mbuox mbuo, mbuo maaih dunh yunh nyei leiz mbuo za'gengh zuqc sienx longx. Maiv gunv mienh haaix gorngv fai mbuo mienh gorngv naaiv nyungc sienx naaiv nyungc gauh duqv longx, mbuo cin-maanc maiv dungx wuov muangx mienh. Mbuo zuqc muangx Ging-Sou, muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo dorh Ging-Sou nyei waac zuangx jienv mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor sienx. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo zuqc hnangv naaiv sienx aqv. Sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, Giduc, Njoux Ziouv Yesu Giduc, duqv yietc liuz nyei maengc se mbuo maaih dunh yunh nyei leiz bieqc Yesu Giduc nyei guoqv. Mbuo bieqc Yesu Giduc guoqv mbuo zuqc sienx Yesu oc. Hnangv naaiv mbuo daaih mangc deix mingh nyei, ih hnoi mbuo hoqc jiex nyei eix leiz oc. Da'yietv norm eix leiz ih hnoi mbuo duqv hoqc se Yesu nyei en bungx nqoi mbuo, mbuo maiv zuqc benx mienv nyei nouh aqv. Da'nyeic, yietc liuz nyei ziangh maengc se yiem haaix? Yiem Yo^han da'3 zaang 16 yiemc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz maengc. Mbuo duqv yietc liuz nyei maengc se yiem naaiv oc. Ih hnoi mbuo hoqc hiuv nyei da'faam, duqv yietc liuz kuh yiem nyei dorngx se yiem tin-dorngh. Yiem tin-dorngh yietc liuz kuh yiem. Tin-Hungh tengx mbuo mietc nzengc dongh wuov mbuo zuqc wuov maaih nyiemv, maaih mun, maaih nzauh nyei mv deix jauv naaiv Tin-Hungh mietc nzengc weic zuqc yiem naaiv se benx kuh yiem nyei dorngx aqv. Duqv yietc liuz nyei dorngx. Yiem mbuo nyei Ging-Sou se nangv yaac maaih mbuoqc naaiv hnangv nor, wuov tov Singx Lingh ganh zoux fin-saeng oc, koi nqoi mbuo nyei hnyouv, koi nqoi meih mbuo nyei hnyouv gaengh, koi nqoi meih mbuo nyei nqorngv-famv, bun mbuo duqv haiz liuz naaiv deix Ging-Sou, bun Ging-Sou zuangx mbuo hnyouv, bun mbuo duqv yietc liuz maengc, bun mbuo baeqc baeqc duqv norm, hiuv duqv gorngv mbuo baeqc baeqc duqv norm en daaih, mbuo zuqc goux longx norm en. Mbuo laaic zungv souv jiez sin oc.